So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato ขอเชิญร่วมงานปีใหม่ใส่กรอบ วัดตรีวิสุทธิธรรม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี วันพุธที่ 30 ธันวาคม ถึงวันที่ 3 มกราคม 2559 สวัสดี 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 สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทางใจ วันนี้ขอให้โชคดี ลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโย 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 ร่วมกันชัยโย รับพรปีใหม่ Handa mayaṃ bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato yāvadeva sītassa paṭighātāya ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สุขภาพก็มีแข็งแรง มีลูกแตงให้เลี้ยงนายต่อวัน แหวนนี้ขอให้คืนดี ใครไม่มีขอให้เจอคู่ใจ Saṅgho, saṅghaṃ namāmi. Buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā dhammasārathi sari purisayugāni aṭṭha purisā bhavatu te jayamaṅgalamundo tantejasā sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ vidhāni cupaddavā yañjanānubhāvena hatthu sabbarogasokupaddavadukkha Eva sasseti bhiṃsanaṃ yamhi cevānuyuñjanti tuṃ brahmamattanti akkhātaṃ parittantaṃ bhaṇāma he. ขอให้แข็งแรง มีลูกแตงให้เลี้ยงนายต่อวัน สาธุ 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 อนุโมทา ใครไม่มีขอให้เจอคู่ใจ ของใดที่ว่าล้ำเลิศ ขอให้บังเกิดกับพี่น้องไทย โชคดี โชคดี Sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Ñāṇāya ca bodhiyā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu 14 วันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย เงินทองไหลมาเทมา ขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย วันนี้ขอให้โชคดี ลอตเตอรี่คนละใบสองใบ Jayo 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 ร่วมกัน jayo รับพรปีใหม่ พืชไร่ให้ให้ได้ราคา ชาวนาให้ข้าวปลามีขาย โรงงานขอให้รุ่งเรือง เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย ราชการให้ขึ้นสองขั้น พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้ ค้าขายขอให้ร่ำรวย เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ Saṅghānubhāvena vināsamentu. Yassānubhāvato yakkhā neva